Скорпия што спие! Две скорпии што спијат! Една голема, една мала! И поздрав на сите моти мрази и денеска дечка што гледат играме сериусе. Така да, ајде да почнеме од каде што застанавме тука. Првото видео имаше лава монструм и кога што гледате сега сме тука. Каде што многу интересно. Ова исто како од први дел кога почнуваме. Исто личи како од кога почнуваме. Не многу, али слично. И да, ај ние тука да ги убиеме овие дека не ни требаат нас овие. Окей, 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 добро, полека маца. Полека, не! Не, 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 не. Окей, да, ми треба миниган, ми треба миниган. Добро, вака, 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 не, не, да ми кажеш дека треба цело време вака на време. Вака. Ууу, дека шо ова не знам. Леле, пак любе, пак любе, не. Окей, ме фатија оне. Шо треба да правам, шо треба да правам, мислам дека треба да кликнем копчиња, да. Да кликнем копчиња. Го кликаме ова Enter, уште едно треба. А тоа е, нема веза. Да, поминам. Супо, шефей. Добро, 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 не. Добро, не, окей, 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 не, не, не. Полека, смири се, вака. Добро. Вака. Ај сега да се вратиме тука да го најдеме другото копче, кај си? Еве го. Не морахме да има кај тој одма да отвориме, но еве вака. Добро. Ова е тајна! Мислите дека не е. Хајде. Фала. И сега мислам дека... You found a secret area, значи ова е тајна. Тајно нешто. О, ова е кул. Видете колко е убаво надвор. Да, ова е тотално убаво. Взијаме ова. Или не можеме да го вземе, нема везе. Взијаме ова. Окей, друго ништо нема, окей, супер. Водјаме вака како што гледаме. Гледаме Скорпија! Не фала. Не фала. Окей, ово дори сами виде. Можеме вака? Пау! Или пау, или вака. Че да хватиш нешто? Не, не, нема да ме убиеш. Нема да ме убиеш, нема да ме убиеш, нема да ме убиеш, нема да ме убиеш. F6. Шо ти кажам дека нема да ме убиеш? F6. Добре. Добро, F6. Супер. О, не. О, не. О, не. Не, не, не. Не. Ух! Добро, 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 добро. Окей. Е, така. Ух! Ух, супер! Супер, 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 супер! Добро, F6. Супер ова. Ух! Добро, тоа беше многу близко да умреме. Но кога што знаете, живеевме. Кога што видовте, опа! Ух! Дека има... Добре, тоа можам да умрам, некем дом. Треба да кликнеме копче. Бар мислам дека това. Сега, взимаме оваа пушкава F6. Ајмо! Окей, ова ќе биде... долга борба, мислам. Мислам дека ќе биде долга. Тоа не ми треба. Дека треба копче да кликнеме.
ne. Gimrazam, roboti mi se počnu gimrazam. Dajte me da te ubijam. Dun. Dun, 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 dun. Dobro. Daj se ga tebe tu ubijam ovako. Super. Puška je mnogo dobra. Ne smije koristiti, no jaka je. Nema da me ubiješ. Tam je život. Enter, može enter, ovako, ne. Možete kliknem ili ne, možete kliknem. Ok, ovo što je tajna nešto? Ne, je tajna. Ali ne možemo te kliknem. Treba nešto da aktiviram. Ne, to za kliknuvanje izgleda. Bravo. Onaka bravo, ja umrev, normalno, tako da, odi me pak tuka. Okej, okay, to je to, mislim neka to je to. Ne možem njega da go kliknem, super, treba da tamo mislim. Lale, ovo je pak. Paka caka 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 caka. Uj! Opa! Super! Okej. Okay. Dečki, ja imam drugo outro, ne znam da li da go smenam s... ova sada što ga imam, ne znam da li da go stavam barem na YouTube, da vidim da li počekaj mi se svidja. Neka počekaj mi se svidja od ova sada što ga imam, neka ne jedu toliko mnogo dolgo i... Podobra muzika ima, podobro je napravljeno. I jej, da. Vaka, i sad da li možemo da gledam ja tuka? Ke, ne možemo mislim? Da, treba ubije se ga. Ok, super, cool, ajde, ovi me sad ubije da izjedem. Ako spikate zašto se brzam, nemam mnogo vremena za snimanje. I da. Ome tuka, vaka, možemo? Možemo, ajde. Dobro, cool. Tebe, dobro. Ovo kao speedrun liči. Ama ne. I to je stvarno cool, interesno. Dobro, tebe... Interesno je kako speedrun. Bi sako teka da pravam speedrun od cijela igra. Da li možem da pobedam. Ja prvim kao što se gleda, ne smijem ja pobedam svega. Pa, da pravam speedrun. Kako možemo se vratam. Tako možem tomu tuka. Neka ni tamo treba. Mislim da ovo posle treba toa. Mislim. Ovaka. Za malce da mi ubije, za malce. Ok, ima ovo jedan pozadu. Interesno mi se prišlo učinjava. Okej. Okay. Дори ми се да обдека, зато шо треба да одиме таму. Мислам дека тие става како шо става внатре, всеки не чека на двор вакви. Лоши, деца. F6. Не? Супер. Супер. И ова не е полно. Найс, треба одо внатре, аз обдекал. Super! I da, mi trebaše sada dojme tuka. Odkažu zastanav me. Ne, sam kliknao pogreška F9 za da se vrati. A ne, kliknati se, super, redečki. Odime tuka. Kada što zastanav me tamo prejeska. Sam mislim da ga treba tuka da vezeme. I to je točno. Zijeme ova... Ovake mi treba. Odime F6. Okej. Ne, nešto teško ova... I škorpija. Nice. Ne. Ne. Rašaj. Kada je ovaj...
Ete ti taka. Dosta je sa pukanje vakava, razija me. I ona treba da ga uključi me. Dakle, ovdje, da nešto ga koristam mogu, ali treba da ga koristam. Enter. I to se proveze da možeme da vlizeme vnatre. Interesno. Dobro, se stavi, nema veze, odime sad tuka. Malo se kaj bide možda je dolga epizoda, onako 15 minuti ili 20. Zato što... Ja je ovdje mi je u dva dela, jedan del je 9 minuti, drug sad ne znam koliko bide, da kako znate, evo skimam ovo. Ama bide to nema da ga vidjeti, samo kaj vidite kao sam se cnao. Tako da... Oooo, dečko, ko, šo je ova? A da ne mi dojavite onaka... Ne, nemoj be... Čak. I kao je pogleda s nekogaš? E ja kao bi mrazam ovdje. Dobro, malički ostavno, nema nešto kolemi. Ovo, voj me pukove! I zeleni ov! Ova, stvarno je dobra bitka. Ovo, prvo vaka. Bam. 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 Uuuu, okej. Nema se što da... Okej, F6 moram. Sak, vidiš ti. Što da mu puštam ovakve? 1, 2, 3 mislim da kako še. 4? Ne, sve, 3 umira, dobro. 1, 2, dobro. Ajde, umri. Ej, nego pogodija. Nego pogodija? Što? Čekaj, su laseri. Eee, sad se pogodila. Dobro. Gledam da li ima nešto tuka za simanje, pa prilično ima. Ajma ti je od strana što se ne mi treba. Odale, bikovi! Aj, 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 ti mi zima život, već umram. Neeeee, da li za čuvavka, za čuvavka, za čuvavka. A, dobro, super. Dobro je. Ne, su topot, su topot. Su topot, jesu spremljene F6. Odi me tuka. Ajde, robot, kje se spavneš? Se ja duri, ja. Dobro je. Da mi go shotguna, tako može, hvala. Okej, imamo, kako be? Eto, tako. I, ne, umre su top. Šume malo pozadina. Šume mapna prijeska. Nema ništa. Dobro, nema veze. Odi me vaka, odi me F6. Sada da ne se pojavi nešto, da bi ne bude začuvano. Zašto da ne, tako? Onaka za sve koji se čuje. Odi me... Dobro, skeletni. Okej, ne me sakam vas, ne sakam vas. Ne, baš vas ne me sakam, onaka. Što da ga pričekam, ki ga pričekam sos. Ova. Ne, sola ga pričekam. Eto tako. Tu imamo... dobro, sad nema nikoj tako. Nema nikoj dobro da ga znam života. Da kako ne treba. 6-5. Super. F6 i robot. Najs. Samo zeke se... Krijem vaka, znate, ja se plašim da ne umrem. Tako mnogo sam jak igrava. Aaaaaa, ta raketa! Sad tu kak ima nekoj, opa. Kaj ste? O, evo ste vidi. Dobar den! Okej, sad ovim je tuka. Malo sam poteški od level... Malo sam poteški od deo od level od F6. Trebalo sve da uklipnem, mislim. Vaka. Dorome, vrati, ovo je strašno! Ovo se radno strašno, neka u kruk se vrteš i ti je ti skačat. Dobro, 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 dobro. Ne moraš tako da mi skokneš od gora. Aj, prvnike me u levata soba. Lale me uplaši! Šo mi se zgliča odam? Lale, pozadim odam.
Ми се заглича, тука се бапнах некако и... Само последно лого ке го взем. Не. Олов... Ти! Ле, ле, само ме плашите! Значи... Сад се фудаш ке добиемо два кото куна ушем, веќе сад тој ушено кива, не. Са бикуј, ако не да јас. Не. Окей, супер. F6? Добро. Ова ке другово? Ај, сакам да се амуниција. Знам! Добро, значи... Знам дека сега ќе ме плашат многу во ова ниво. Нема ништо. Ти има сега нешто, така? Окей, таа статуа. Знам, има нешто? Ке нема. Се тука од лево десно има. Ке нема. Шкорпија што спие! Две шкорпии што спијат! Една голема, една мала! Зашто така направи, не знам. Са се плашам дома тука. Ама, ако поминеш од дека вака... Не, после не изе. У играта е направено да се разбудат и двете. Така не можеш да си поминеш вака. Кога се вратиш, наназад, ке тоа, ке се разбуди. Така да, ајде ја разбудиме сега од спиење! Зашто да не, ајде! Окей, супер, ги убивме. И двете. И да се рекеш имам миниган. Бам! Окей. Уф, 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 Не знам што не зборам, има што не зборам. Еј, тоа можеме да го земеме, така? Мораме. Барем мислам. Бри, многу се спавну. И сега кога ќе земам тие ракетите, ќе се спавнат... Мислам дека ќе се спавнат... Те што се дерат, камикази. Е, така. Ај сега. Да ги земам овие. Глеб. Сега ќе се спавнат. Не? Окей. Тука? Не. Треба тоа да го земе за да се спавнат. Така да... За да знаеме на кој пат е. Одиме F6 тука. И го земам ова! И одам ја сам напред. Ете ги. Нормално. Не сум ги запутил во исти начин. Не! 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 Готово. Готов ке бе Ф. В. Јапно Ф. Еф шас. Добро дечки, тоа беше тоа за ово видео. Се надам дека ви се допадна, ако што гледате само за исклучив затоа што премногу е долг левелов. И ќе има време за друго видео. Така да и дечки, фала многу што гледавте. И да, тоа беше тоа за ово видео, уште нешто да кажам. Благодарам што гледавте. И се гледаме во другото видео. Не, почекај, додаде ми се Инстаграм, Фейсбук, што треба да кажам, бла-бла-бла. И да, са, чао!